anao mivolagna tia za anao mamahay fiteny boka majinga io abasy hoannaka tena ro boka io boka ya sakarakory ary tananarivo iny kiry manjakily andradina ohatry itosy ô natina tsimbôzazy ô naza siraty po betsileo ka andao le isotraka leko e zay besileo zao samba mangery antanimbary ary toliarake akory koa heky tiraha andaty toy aintaraka tikitaty moi tsy ndraiky adala lilaty zala azô fiagnaragna anao igny brenda sablandine ostakarabiltine mampiakitra filine na mamana tantine reveko anao igny vatagnanao itiako ombanao jiaby igny lany forma jiaby mipetrapetra magneva finantsony mama amiako anao volamena jiaby madagasikara kompare minanao siakolaneza toliara festival de baleine nataoko antananarivo somaroho amtongty afiako afenerivo molotro mangilitry karansoragna menaka lambodi vorondoha aminjegny mbola nataoko kerli tsy haiko anao sampankafi sorta zone miaraka aminahy manao sandeha amin'ny fayony matevidevim-poço azy magnohotry manjengy viavy viavy avaizo miala amy papasosy mivarigny amy lalahy misy moto